lanjut. Walam ya beluna lan ora tumeka ing kita fi jumlati ing dalam jumlah fi jumlati ima ing dalam jumlahe perkara balagona kang tumeka apa ing kita an Rasulillahi saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa annahu sak temene Rasulullah iku salat sinten Rasulullah mungfaridan hale dhewean wala salatan lan ora salat wahidatan kang sepisan wa qala lan ngendika sinten Ibnu Mas'ud radhiyallahu mugi ngridani sinten Allah anhu anto saking ekso Ibnu Mas'ud lakot yakti teman-teman ro'ay tanah ningali sopo kita wa mayatakhallafu lan ora ngeri ana saking sholat jamaah yakni ngersakaken sopo Ibnu Mas'ud sholatal jamaati ing sholat jamaah illa munafikun angin wong munafik maklumun nifaki kang kinawaruan nifako walakot kanalan yakti temen ono opo sin sopo arrojulu wong lanang iku yukta dan tekaken sopo wong lanang yukta bihi sopo rojul yukta den tekakne sopo bihi rojul ala ahdi Rasulillahi ing atase zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhada ale iki yuhada dan tunjukkan baina rajulaine ing dalem antarane wong lanang loro minal kibari saking wong tuwek hatta yungkoma hingga den jumenengaken sapa wong lanang bisofi ing dalem sof. Nah, jadi belum pernah ada Rasulullah itu melakukan sholat sendirian dan satu kali, belum pernah kita dengar itu, iya kan? Bahkan Ibnu Mas'ud itu walaqad ra'aituna wa ma yakhtalifu anha yakni as-shalatul jamaah illal munafiq ma'lumun nifaq. Bahkan dalam ceritanya Ibnu Mas'ud ada seorang laki-laki yang pada masa Rasulullah itu sampai ditunjukkan kepada kedua orang laki-laki yang sama besarnya sampai dia diberdirikan di dalam shaf ngono lho. Tidak sampai ono di shaf ngono lho. Jadi digeret untuk bisa melakukan sholat berjamaah bersama-sama. Jadi yang terkenal orang yang tidak mau berjamaah itu adalah dulu pada masanya Ibnu Mas'ud itu adalah orang yang memang tidak mau melakukan sholat berjamaah. Dan itu sudah maklum pada masa itu. Rata-rata wong munafik ya jarang gelem nglakoni sholat berjamaah. Makanya kalau sekarang tradisi yang ada di Arab karena memang itu adalah masa di mana Rasulullah pernah hidup di sana, kalau kita melihat ketika dikumandangkannya adzan, mereka semuanya lari. Ya memang seperti itu, mungkin dulu itu kejadiannya memang seperti itu. Bahkan kalau di dalam kitab Bidayatul Hidayah, kalau ada salah satu sahabat yang ketinggalan sholat berjamaah, padahal itu ketinggalan yolah, itu sampai dibilang artinya banyak orang yang mengunjungi dan berbelasungkawa. Itu dulu loh. Dulu itu kayak ngono. Dadi lek ono sahabat, coba sampean maroke Lubudiyah itu ada. Sampai ada yang berbelasungkawa. Seperti itu, saking pentingnya ngelakoni sholat berjamaah. Jadi
wong biyen sampai dek zamane Rasulullah iku ana wong kibar, wong sing cek sepune itu yang dihadapkan untuk dibantu lho kanggo iso melok nglakoni salat berjamaah dek njero shaf. Itu lho, pada masa Rasulullah itu lho. Ditulungi yuk tabihi ala ahdi Rasulillah yuhda bainar rajulaini minal kibari. Jadi sampai ada orang yang sangat sepuh dibantu loh, sampai dibantu sing sepuh kanggo iso nglakoni salat berjamaah. Jadi jangan heran kalau sekarang itu ada orang yang mau melakukan salat pakai apa? Pakai tongket terus pakai kursi. Pada zaman dulu hal-hal seperti itu tuh normal. Orang-orang sampai sepuh itu sampai dibopong kanggo iso gelem nglakoni salat berjamaah. Kanggo iso melok nglakoni salat berjamaah. Gitu loh. Jadi wong sepuh nglakoni salat itu yuhada bainar rajulaini. Dadi tetanggenan maring wong lanang loro. Jadi wong tuwa cek saking pengen meloki salat berjamaah ikut shaf dengan berpegangan kepada kedua orang laki-laki. Itu di zamannya Rasulullah seperti itu. Terus lanjut ceritanya Imam Ibnu Maktum saking pentingnya salat berjamaah. Kalau sekarang kan sudah ada kursi toh, ada kursi, ono tongkat yang bisa jadi kursi, kan sudah ada seperti itu. Dulu kan tidak ada. Jadi berpegang kepada kedua orang laki-laki yang ada di dalam softnya itu. Yuk lanjut. Walamalan semangsa neka syaka walam masyaka lantat kala ne matulaken sopo Ibnu Ummi Maktumi Ibnu Ummi Maktum Sahabat al-A'ma kang uto Ibnu Ummi Maktum piye? Sahabat Sahabat Ibnu Ummi Maktum al-A'la kang uto ila Rasulillahi matul maring kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu la qaidan ing annahu sak temene Ibnu Ummi Maktum la qaida iku la qaida ora ana kang nuntun iku maujud lahu ketuwe Ibnu Ummi Maktum. Wa dzakara lahu lan nutur sapa Ibnu Ummi Maktum maring Rasulullah ma ing perkara bil Madinati kelawan bil Madinati ing kelawan ing dalem Madinah yaumaidin ing dalem dina iku minal abari saking pira-pira sumur wal hamami lan kewan sing gremet wa ba'uda lan adoh pangziluhu omai Ibnu Ummi Maktum anil masjidi saking masjid liyu'dzirahu drapun di sepuro masa ngono drapun paring uzur liyu'dzirahu drapun paring uzur Rasulullahu ing Ibnu Ummi Maktum anil maji'i saking anil maji'i li sholati saking nekani maring salat jamaah anil maji'i li sholatil jamaati saking nekani maring salat jamaah fa'adzarahu moko ngunduraken apa mau ngundur iya mau fa'adzarahu moko ngaturne uzur ing Kanjeng Nabi Ummi Maktum ing Kanjeng Nabi moko nganturaken uzur Rasulullah ing Ibnu Ummi Maktum pada dzikri Ibnu Ummi Maktum ing Rasulullah
ing Rasulullah ba'da zikri sawise nuturi Ummi Maktum Ibnu Maktum lihadzihil asya'i maring ikilah pira-pira suwiji kulliha sekabehane suwiji-wiji falamma mongko tatkalane wis jumeneng sapa Ibnu Ummi Maktum wa dhahaba lan lunga sapa Ibnu Ummi Maktum da'ahu moko nimbali sinten Rasulullah alaihi ing atase Ibnu Ummi Maktum Kangono da'ahu nimbali ing Ummi Maktum sinten da'ahu nimbali sinten Kanjeng Nabi ing Ummi Maktum alaihi muga iku tetep ing atase Kanjeng Nabi as-shalatu wassalamu as-shalatu utawi rahmate wassalamu lan dan da'ahu moko nimbali hu ing Ummi Maktum sinten Rasulullah iku alaihi ing atase Kanjeng Nabi wassalatu utawi rahmate wassalamu lan keselamatan ngono ya. Falamma mongko tatkalane bali falamma raja'a mongko tatkalane bali ilahi maring Rasul kala mongko ngendika sapa Rasulullah lahu maring Ibnu Ummi Maktum hal tasma'u ana ta krungu sira hal tasma'u apakah mendengar apa ta krungu sapa sira hayya 'ala shalah ing lafaz hayya 'ala shalah hayya 'ala shalah ayo padha nindakaken maring salat hayya 'ala falah krungu hayya 'ala shalah hayya 'ala falah ayo padha teka maring falah ya apa keberuntungan kemenangan Pakola moko mangsufi sinten sapa Ibnu Ummi Maktum naam ya asma'u saya mendengarkan no naam nggih asma'u mirengaken sapa ingsun Pakola mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi Pakola mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad lahu maring Ibnu Ummi Maktum Pakola mongko ngendika lahu maring Ibnu Ummi Maktum sinten Kanjeng Nabi iku alaihi tetep ing atase Kanjeng Nabi wassalatu utawi rahmatatim wassalamu lan keselamatan Fahalum mahalla mongko mreneo sira maring salat yakni ngersakaken sapa Rasulullah yakni ngersakaken sapa ingsun Rasulullah maksude yakni ngersakake sinten Rasulullah yakni ngersakaken sinten Rasulullah bidzalika kelawan mengkono-mengkono halumahalla terus ta'ala mreneosi ta'ala iki iya bener ta'al mreneosi ta'ala mreneosira ila sholati maring salat pala udra mongko ora ana alasan iku maujud laka kedue sira pakola lan ngendika sop gitu iku jelas yo tambahane jelas yo saking pentingnya sholat berjamaah di masanya Imam Ibnu Mas'ud sampai gara-gara orang itu pengen ikut sholat berjamaah orang yang sangat sepuh itu berpegang kepada kedua orang yang ada di dalam shaf. Di zamannya Rasulullah juga itu Ummi Maktum itu orangnya buta, sahabat Ummi Maktum itu orangnya buta, dan pada saat itu banyak sumur yang ada di kota Madinah dan juga masih banyak hewan yang menakutkan. Terus tempatnya Imam Ibnu Maktum dengan masjid itu sangat jauh sekali. Hingga suatu ketika sahabat Ummi Maktum memberanikan diri, ya Rasul, opo yo gak ono keringanan gawe aku wis wuto, aku ini buta, tempatku jauh, sementara di perjalanan banyak sumur dan banyak hewan gitu loh.
Ternyata Rasulullah tidak serta-merta mengiyakan apa yang disampaikan oleh Ummu Maktum. Justru ketika ada kalimat hayya 'alas shalah hayya 'alal falah, kata Rasulullah, apakah kamu dengar dengan kalimat itu? Dengar ya Rasulullah. Kalau dengar ya ayo berangkat. Tidak ada uzur, tetap berangkat. Iku wis wuto ado banyak rintangan. Sampai tetap seperti itu. Saking pentingnya al-mudawamah wal muwadzabah ala fi'liha fil jamaah. Saking pentingnya melakukan sholat dengan cara berjamaah. Ibu Ummi Maktum apa mana wae dhewe, kadang masjidnya itu kumpul ya kan. Kalau Ummi Maktum saja tidak ada alasan kata Rasulullah untuk melaksanakan sholat secara berjamaah, otomatis bagaimana dengan kita? Apakah kita masih mau mencari alasan? Tidak ada juga. Iku pentingnya melakukan sholat dengan cara berjamaah. Nah itu pandangan para ulama dan para sahabat terkait dengan sholat berjamaah. Lah terus kita mosok yo seati golek alasan maneh. Wong yang memberikan contoh kepada kita mulai dari zamannya Rasulullah sudah seperti ini. Artinya yang paling penting, kalaupun kita tidak bisa mengindahkan ajakan sholat ketika kita mendengarkan adzan, minimal jangan meremehkan. Karena kalau sudah masuk pada kategori meremehkan, itu tadi seperti penjelasan di atas, khawatir kita masuk pada kategorinya orang-orang yang munafik atau orang yang masih memiliki keraguan dalam urusan agama. Yang paling penting itu. Lah kalau itu ndak ada, cari itu di dalam diri kita. Kenapa saya kok bisa seperti ini? Dan munculkan entah bagaimana caranya sudah. Yang jelas caranya memunculkan itu diawali dari pembiasaan. Saya kalau udah ada teman lagi yang diajak sholat, anak saya meskipun belum balik, tak ajak sholat berjamaah. Jadi harus sekarang sudah usaha seperti itu. Lanjut. Wakola lan ngendika sinten Kanjeng Nabi, alaihi ku tetep ing atase Kanjeng Nabi, wassalatu tawi rahmatatim wassalamu lan keselamatan. Man sapane wong samean nida sami Kerung sapa man anida ing adat krungu sami wis krungu sapa man anida ing adzan parigon hale lega sohihan hale waras falam yujib moko ora moko tetapine ora sapa wong falam yujib moko tetapine ora falam yujib piye moko tetapine ora piye falam yujib moko ora nuruti iya ora nimbali ora jawabi ora jawabi sapa wong pala salat ta moko ora ana salat iku sempurna lahu kedue wong waqad hamalan teman-teman Allah terus apa iki hama nyejo waqad hamalan teman-teman nejo sapa Kanjeng Nabi ikut tetep ing atase Kanjeng Nabi wassalatu tawi rahmatatim wassalamulan keselamatan bi ihraqi buyuti kelawan ngobong pira-pira omah akwamin ngene bi ihraqi buyuti akwamin kelawan ngobong pira-pira omahe suatu kaum kapok golongan alaihim ing atase kaum binari kelawan geni kanu ana sapa kaum iku yatakhallafuna
Nah, ngeri sapa Nulayani. kaum, nulayani sapa kaum anis sholati saking salat. Ati diobong omamu karo Kanjeng Nabi. Bil jamaati ing dalem jamaah. Kadzalika koyok mengkono-mengkono nejo warot datu meko apa dalik bil hadisi ing dalem hadis. Wa utawi hadis iku al-ghayatu katok pitas didi ing dalem banget ke Peringatan keras. Wadah ditilan medeni liman kedue wong taro kakang ninggal sopoman sholatal jamaati ing sholat jamaah min ghairi udrin saking ora ana udzur sahihin kang bener jelas bos. Hud yo jelas bos. yo Lek sik Dek Malang enak sholat jamaah terus yo 5 waktu yo. yo Kalau sekarang sudah di rumah nggak mau sholat. Rasulullah sampai sempat pengen membakar rumahnya orang yang meninggalkan sholat berjamaah. Hamma itu loh. Hamma itu nejo kuku, berkeinginan kuat sampai iya nejo kuku pripun maksudnya Pak? nejo kuku yo semangat. Pengennya banget ngono lho. Sampai seperti itu pentingnya jamaah itu. Itu hadisnya seperti itu. Katanya hadisnya sahih. Makanya sebagian ulama mengatakan sholat berjamaah itu hukumnya wajib kifayah. Sebagian ulama. Coba cek di kitab Is'adur Rafiq. Sebagian itu mengatakan sholat jamaah itu wajib kifayah. Nah, ya. Itu saking pentingnya. Bengkelmu piye, Ki? Luwih penting bengkel apa jamaah, Ki? Yo, sokon sopo ngaji Nasoihul Ibad. Nasoihul Diniyah. Nyurune nggih Kang Ubi. Jamaah lah. Si oh yes. Alhamdulillah. Kanu melok Gus Bahak. Piye? Boleh pengapu jiwa iku ya penting ibadah. Tetapi lah iya kalau makanya kalau bisa menata niat dengan baik, insya Allah mudah buat kita mudah. Gampang. Hasilnya waktunya pas sih lek kedung awannya kedung ya aku sih. Ngomong ya sih ngerti kegiatanku tuh. Lah iya. Jadi Rasulullah sampai ya ketulung kegiatan marine duhur itu. Lah cuman ada satu hadis yang mengatakan jagalah sholat isya dan sholat subuh. Karena hanya orang-orang munafik yang tidak bisa melaksanakan sholat isya dan sholat subuh dengan berjamaah. Lek dong isya iku kan ketulung aku ono TPK gitu. Nah, syukur. Makanya aku dengan siasat koyo ngono iku katanya cocok iki subuh iku digawe pengajian sing kudu aku teko. Ya, cocok kayak gitu. Siasati aja. Lek ngono alasan sing kuat santri ku yo ndableke tambah. Ngono yo. Santri ku dableke tambah. Waduh gak penak iki rek. Dalile kakean ya. Kedile kakean. Lah mangkane nyapo aku Riyadul Badiah kok tak jaluk subuh. Aku yo mek pengen subuh iku aku gak turu maneh. Jadi Riyadul Badiahmu kan tak jaluk subuh. Ternyata padha ae subuhe padha ae.
Ya layak gak mlaku Riyadul Badi'ah. Riyadul Badi'ah iku diwaca subuh kan. Itu ya, tapi yang paling tidak semoga itu dicatat oleh Allah sebagai usaha kita untuk bisa menjaga sholat subuh. Jadi Riyadul Badi'ah iku diwaca marine subuh. Ya aku gai gak apa-apa, telepon. Ya ojo kuwatir. Aku biasa digugai karo santri biasa. Tekokno dek Sabana iku. Sabana iku bagian gugai iku mbiyen ngaji Safina marine subuh, Sabana iku bagian gugai. Ngugai aku karo sikit iku. Kudu ono sing ditumbalno santriku. Lah iya. Enggak, Ban, aku gak numbalne awakmu, Ban. Enggak, Ban. Tapi nyatane ya gara-gara awakmu koyo ngono ngajine sukses to, Ban. Hatam ya, Ban. Loroan hatam ya. Tek sangar ya kitabe tebel-tebel ya. Iya kan gara-gara iku. Artinya ketika kita saling bekerja sama untuk mendekatkan diri kepada Allah, maka ikatan kerohanian dalam fillah, al-hub fillah, cinta karena Allah itu ada. Dan wujudnya pasti seperti itu. Sudah. Saling mengikat sholat berjamaah. Dan itu tidak akan ada sifat sungkan. Dan itu yang saya lihat dari sejarah apa yang dibangun oleh Rasulullah. Rasulullah dengan para sahabat seperti itu kan. Salah satunya contoh ketika Rasulullah telat sholat subuh bareng-bareng karo Bilal. Kan Rasulullah minta dibangunkan ke Bilal. Kan Rasulullah yang minta itu. Lal, Bilal, gugahan aku ya Bilal. Alhamdulillah Bilal karo pangeran iku diparing telat. Akhirnya telat sak Rasulullah ni pisan. Mari ngono adzan waktu siang. Iya kan? Tetap adzan waktu siang. Nah itu cara membangun kedekatan. Jadi ndak sekedar dibangun santri karo kiai sebatas iya koyok ngono iku. Taklim ya taklim. Cuman saya melihat dari sejarah bagaimana Rasulullah membangun dengan para sahabatnya, itu kok sepertinya saya melihat kedekatan yang seperti itu. Senyaman itulah. Meskipun wibawa Rasulullah itu tidak bisa dipungkiri, sampai para sahabat itu udah ada yang bisa sampai para sahabat besar itu udah ada yang berani melihat menatap. Yang banyak bisa meriwayatkan bagaimana Rasulullah, wajah Rasulullah itu adalah sahabat kecil. Sahabat besar itu mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, tidak ada yang berani menatap Rasulullah itu. Tapi yang pada kenyataannya cara Rasulullah membangun itu sedekat itu. Lal, gugai lal, ternyata podo telate. Ya alhamdulillah. Ono istilah kodok subuh karo wajib saadane. Ya gara-gara Rasulullah telat. Diparing telat. Makanya rahmatan lil alamin ya Kang. Oh iya, rahmatan lil alamin ya. Ono kitab iku. Ono kitab itu. Rahmat tenanan. Iya, rahmat tenanan. Iso rada telat subuhne. Tapi bukan meremehkan. Lah telat ono dalile yo. Ono iya, telat ono dalile kok. Cuman kok adane kok gak dilakoni ngono lho. Lah iya, mesti dikrutuk Kang aliran sesat. Nambah zaitun no. Iya ngono ya. Oke, lanjut. Tutup saya Bang, disomne. Aku wis ngantuk iki. Wes. Oh ya wis. Masa wis ngantuk Kang Ugi, dek terus 12:30 ta? Aku ono urusan iki, atiku tak ngono. Udah iki wali kanca bisa hebat, Bos. Ojo kaget kon. Rontok sakti pokoke ngaji dek kene iki. Oke wes, cukup. Wal udhru as-sahih huwa alladhi la yumkinu al-hudura ma'ahu biwajhima wa in amkana ya. Besok insyaallah kita akan membahas tentang uzur yang ada di dalam salat. Tadi kan sahabat Umi Maktun kan mengutarakan uzur. Uzur yang disampaikan beliau ternyata itu tidak masuk pada kategori uzur yang bisa meringankan sholat. Nah insyaallah masih membahas uzur, besok kita akan lanjutkan. Wal uzru as-sahih huwallazi la yumkinu al-huduru ma'ahu. Wallahu a'lam bis shawab. Li sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
wa li jamil anbiya al mursalin was sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa na khususan li muallif hadzal kitab al Habib Abdullah Ba'alwi al Haddad wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fi daraini amin. Wa li masyayikhina wa li ustadzina wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim fi daraini amin. Wa li qadi hajatina min hawaijidina al akhirah sallallahu maqasidana wa yassarallahu umurana umurad dunya al akhirah. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.